gini mau batok gini. Pakai tok. Loh, gantian mau tengkek. Nanti sini lah. Terus kok dipirangno. Dipirangno. Untuk game. Yo, selamat sore kawan. Jumpa lagi dengan channel saya Bang Turistu. Bang Turis tukang tato yang hobinya mancing. Ini baru datang ini ke lokasi, udah hujan deras ini. Gak apa-apa lah, mancing jalan terus. Pokoknya mancing. Saya ditemani Bang Uyik di atas. Mau persiapan perlengkapan pancingnya dulu. Dingin bos, dingin. Mantelnya buat bungkus peralatan pancing sama rokok biar nggak basah.
Ada yang romantis nih bos, sepayung berdua bos, kayak orang lagi pacaran bos. Dari mana mas? Dari mana? Purwosari. Jam. Gak kelihatan mukanya mas, itu bukan payung. Dingin bos. Rupanya nggak ada yang makan bos, mungkin ikannya kedinginan bos, hujan angin. Ikan makai yang kecil bos, tapi yang mancing pada besar semua, aku kecil, itu jalannya sampai banjir. Untung di sini ada tempat mobil. Ini mobil itu bos. Oh, enggak lagi masuk pak. Hujannya deras sekali bos. Ini aja jalan kecil ini sampai banjir loh. Dan petir. Seperti sungai jadinya. Jalanan jadi sungai. Banjir bos, banjir. Kesana bun. Gak apa-apa. Saya ngomongin ngomong, berarti pernah kejadian. Gak pernah nih. Tak bisa ada tunggangan nanti. Saya tenggelam bos. Mana ini motornya bos? Tenggelam ini bos. Disuruh pindahin motor bos. Takut hanyut banjir bos.
Hancur bos. Lanjut desa di dusun Karanglo, Kecamatan Sukoharjo. Banjir telah terjadi di dusun Karanglo, Kecamatan Sukoharjo, Pasuruan, Jawa Timur. Tadi terjadi hujan lebat sampai dengan petir melanda. Jeder. Orang kita dulu kayak maaf goyang-goyang bos, bukan karena gempa bos, tapi ini katuan bos, kedinginan bos. Itu ada saluran air segitu bos, nggak muat bos. Ngopi aja dulu biar hangat. Rasanya betul. Airnya mulai surut bos. Tunggu sebentar lagi lalu pulang.